Ágúst Sigurðsson, sæll og blessaður. Nei, komdu sæll. Rektor og hrossarektandi og kynbótadómari og, já, og eitthvað svona. Rektor og bóndi. Já, já. Hvaða hérna í hvaða erindagjörðum ertu hér á Ingólfskóli? Ég er nú hérna náin okkur trippi sem voru inn í frumtæmingu. Já. Já, það er svona þessi. Guðmundur og Kó eru búin að vera frumtæmi hérna fyrir mig. Já. Þú vorst að skoða þetta í gær og takið út er það ekki? Ég kíkti aðeins á þetta í gær, já. Já. Hvað er svona helsta vonastjarnan í? Ég, það er nú það. Þetta er svona, þetta er vel tamið hjá þeim. Já. Ég búin í fjóra vikur. Já. Og svona bara eins og við gerum eitt yfirleitt og svo setjum við bara út núna. Þetta, þetta hoppar og skoppar og með nefið upp í loftið og svona. Já. Eins og trippi eiga bara vera og, hérna, og líður bara vel. Já. Og kunna orðið að stoppa og beygja aðeins og svona og er ekki trætt við eitt eða neitt, það er bara aðalatrið. Og sum eru efnilegri en önnur, finnst mér, en svo getur það allt breyst. Hvað er hérna nú ef maður oft ferðinu svona bæjum og margir eru svolítið duglegir við hnífinn að skera? Já. Er kirkjubæjabúið einhver undantekning frá því? Nei, við höfum alltaf. Við höfum alltaf bara fargað alltaf og hverju ári einhverju, það er bara þannig. Já. Eitthvað sem nær ekki því að vera nægjanlega nýtilegt eða svona of dýrt að standa í að vera temja lengi en maður er nú svolítið á gamla skólanum í þessu og vill gefa þessu svolítið sjens svona og það er þetta yngra fólk eins og til dæmis Guðmundur, að hann vill helst bara taka ákvörðun bara strax og kannski hefur hann rétt að standa en ég maður er alveg fyrir það að gefa þessu kannski aðeins sjens en það má þetta ekki vera lengi, það er liðin tíð að menn geti staðið í því. Já. En það getur nú ýmislegt breyst. Já, já, það eru dæmum slíkt. Já, það eru dæmum slíkt og þau mun áfram koma. Þannig að hérna, ég í það minnst það var ekki til þessu sem var að skoði í gæð sem ég ætla að senda í sláturhús. Nei. Ég sá til dæmis hérna svona fólið sem ég hef aðeins svona rekið augun í var hérna Bleikur Ómarssonur. Já. Flottur. Já, já, hann er svona lappalangur. Já, já. Ég mér sýnst hann að vera bara nokkuð efnilegur. Ég held að hann alltaf verið svona, maður tekið eftir hann sko, frá því að maður fólalt. Það var mjög óvenjulegt fólalt. Það er bróðurinnar Fjólur, ekki? Jú, bróður Fjólur. Já. Já. Og hérna, hann var til dæmi svona sko, stærri en mamma sín strax bara, sko, bara sem fólalt. Hann var svo einhvern veginn, svo, hann er nú kannski, er nú aðeins þannig ennþá, hann er svona aðeins krangalegur, það er svona lappalangur og stór, þannig. Já. Ertu búin að taka hann heim? Já. Hann er komin heim? Bara, allt heim bara. Já. Búið að draga undan og það er ekkit verið að tvínum hann við hlutina hjá Guðmundi, sko. Það Nei. Er bara, nú er búið að frumtemja þetta svona fyrstu skrefin og þá bara heim með þetta. Já, bara út. Og út. Ekkert vesinn. Já, út. Fylla húsið og einhver öðru. Það er bara nýtt inn. Já. Þannig að nú er maður bara, nú er ég bara sveittur að keyra hérna með Guðmundi. Nókvælega. Þannig að hérna, þannig að þetta er bara eins og ævinlega til sóma, tamningin á þessu. Já. Og þetta er svona, þetta er ekki orðin, þetta er náttúrulega ekki orðin frumtamin í rauninni, þeir eru bara svona rétt kunna fyrstu skrefin svona. Sjóður, hann stóð sér vel í sumar. Já. Hvað er stefna með hann? Stefna með hann er, það er bara upp á við held ég. Það sem að ég gerir nú ráð fyrir að sé nú næst á dagskránni, það er nú bara stefna og gera heikakerti. Já. Og landsmót 2014, það er bara, já. Það er held ég bara takmarkið. Já. Með þann hest, já. Bara í A-flokk og þetta er nú hestur sem er nú fjölhæfur og getur svo sem tekið þátt í nánast hverju sem er. Það væri hægt að fara með hann í A-flokk eða B-flokk og tölt og geðingaskeið og bara nefndu það. Já, bara neymir. Og hann hefur verið meir um sumar? Og... Já, hann verið meir um sumar. Var nú hérna á Ingólfskóli í svona á húsi í voru og síðan fór hann úr í Skagafjörð. Ég finnst ég var búinn að leigja hann í fyrra norri í Skagafjörð. Var einhver aðrir hestar sem að þú vorst að nota í sumar, svona umfram aðra eða? Já, maður er náttúrulega bara að reyna að eldast við þessa góðu hesta, sko. Það er nú bara þannig, sko. Þannig að ég
hélt undir sensi spuna frá Vesturkoti, arð frá Brautarholti, stála frá Kerri, hrannar frá Flugumýri. Þannig að þetta verið bara elítan á þetta svolítið. Já, allir það ekki bara. Og síðan alltaf sjóð og síðan meiri risafórundir en hérna Snjall frá Árbæjar í Hjálegu. Nei, hérna, hvað heitir hann? Jarl. Jarl, já. Hann er mjög snjall. Já, hann er mjög snjall. Hérna, og það fór einn hrössundur hann. Já, já. Og allir það sé þá ekki bara upptalið, ég held að. Já, já. Og þú ert náttúrulega, hérna, rektor á Landbúnaðarháskólanum á Hvanneyri og þar er vetrarstarfið það ekki bara... Allt á fullu. Já, já, já. Já. Hvað er hérna bara, helst á döfunni þar? Já, það er bara fullu skólar nemendum og, og endalaus verkefni sem að kalla á okkur á ýmsum sviðum. Já. Og það sem að er nú svona heitast þessa dagana í svona verkefnum, það er orkusetur landbúnaðarins sem við erum að koma á lakirnar. Skoða alla möguleika til að nýta lífræna orku. Já, ok. Bæði metangas og sérstaklega metangas, það er svona það sem við byrjuðum með og síðan úr lífmassa, repi og bara nefndu það. Já. Það eru svo mikil tækifæri í þessu, nefnilega fyrir landbúnað. Já, já. Framtíðarinnar. Já. Og bæði til að nýta þessin tilfellur og þau verðmæti sem að verða til. Og eins líka út frá umhverfissjónarmiðum bara, þetta bara býður okkar þetta verkefni, við munum ekki komast upp með það. Nei. En það laust að þann lúksus að keyra á bensínbílum og dísilbílum, það er bara hann. Þannig að síðan er þetta hesta hérna. Reiðmaðurinn? Hesta, hérna, námskeiðin okkar konu fullt, reiðmaðurinn, það gengur mjög vel og fullt á öll námskeið og hérna. Heimir nokkuð Gunnarsson sem heldur utan að það verkefni núna. Já. Ásamt með alveg framúrskarandi reiðkennurum í Sveru landið. Já. Og síðan eru margs konar námskeið í gangi, tengd hestum sko, en við erum auðvitað svona í kannski í mörgu öðru heldur en því. Já, já, það er bara eitt hluti að þessu sko. Já, já. Fólk getur bara að fara inn á heimasíðuna ekki til að kynna sér. Já, getur fara inn á heimasíðuna og þar eru allar upplýsingar og það sem við erum að bauka. Já. Takk fyrir spjallið, Ágúst, ég ætla ekki að trufla þig, þú ert að keyra hérna á fullu, austur. Já, takk sömuleiðis. Ég reyni að halda mig innan löglegs hraða allavega. Já, ég elti þig á það, þú ert bara mjög löglegur hraða. Var ekki bara? Jú, bara. Þetta var ekki stefnuljós öll á kerrunni? Já, ég tók eftir því. Það er með sér ljós á þessum kerrum, það þarf að finna upp eitthvað nýtt í því, þau eru alltaf bíluð. Já, þau eru bíluð yfirleitt, já, það er svolítið til. Jú, ég allavega sá þig. Já, gott. Sá þig og byggður og allt. Erðu, takk fyrir spjallið og bara gangið þið vel í haust og verkefnum framtíðinni. Sömuleiðis, gangið þið vel. Takk. Hvað er á þeimna?